Үтүө күнүнэн эһиги саас биэриини көрөҕүт. Сунтаар аах анаан сайын киһини киэргэтэр. Ким үлэлээх, ол дьоллоох. Үлэ диэн олох биир сүрүн тутула, өйдөбүлэ. Эн үлэҕэр бэриниилээххин, идэҕин таптыыгын, ол аата дьоллооххун. Бүгүн саас биэриини кытта Сунтаар улууһугар биир тэрилтэҕэ саамай уһуннук үлэлээбит, үлэлии сылдьар дьоннорбутун билиһиннэриэхпит. Быйыл биһиги оскуолабыт 35 сыла. Биһиги оскуолабытыгар саамай уһуннук үлэлээбит дьонунан Елизавета Николаевна уонна Елизавета Петровна буолаллар. Елизавета Николаевна Алексеева үөрэҕирии эйгэтигэр бүон үс сыл устата эҥкилэ суох үлэлии сылдьар. Владимир Павлов аатынан Сунтаар алын сүһүөх оскуола төрүттэниэҕиттэн кини бас-көс киһи. Дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччы олус ирдэбиллээх, эппиэтинэстээх, уопуттаах, биир идэлээхтэрэ отой профессионал завуч диэн киэн тутта ааттыыллар. Саҥа оскуола арыллар сүпсүлгэнэ аймалҕана, сотору-сотору мунньах сипсийии хомуунаһыы, Сахаарап дириэктэр саабыспыт оройуоттан үһү. Саас ортолох дьүөчэ сүрдэ строй дэһэллэр. Сорох хоту итэҕэйэн саллан толлу көрүсти, сирэй харах манааһына эрэхэсийи кытаана буолла. Дьэ маннык. Кэминэ школаҕа биэһэни сыл педстаж миэнэ биэһэни сыл үлэлээтим. Аан маҥнай оскуоланы первой школаны бүтэрэн баран туохха 15 кылааһы бүтэрэн бараммын туох первой школаҕа пионер баһаатайынан анаабыттара. Ол хаан Александр Тимофеевичтыын дириэктирдээх этибит. Ону эрдэттэн хайдара учуутал үлэтигэр бэлэмнээбит курдуктар эбит. Постоянно пионер баһаатай диир этиим оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, аны туран кылаас саастарын ыытар этим. Ол сылдьаннар ол фермаҕа барбаккын, сразу начальник школа баһаатайынан бараҕын диэбиттэрэ. Ону миигин бу учуутал идэтигэр уһуйбут урукку бэйэм туохтарым, учууталларым билигин сорохторо суохтар, сорохторо бааллар. Кинилэр миигин учуутал гынан иитэн-үөрэтэн таһаарбыттар быһыылаах диибин. Дьоллоохпун дии саныыбын бу биэһэн сыл тухары бэйэм талбыт, сөбүлээн талбыт ылбыт профессиябар дьоллоохтук үлэлээн бу аһаран эрэбин диэммин үөрэбин онтукпуттан. Оскуола иккис Елизавета Петровна. Кини эмиэ бу оскуола төрүттэниэҕиттэн үлэлиир. Уопсай ыстааһа биоһон биир сыл. Кини учуутал буолар аналлаах төрөөн олус элбэх оҕо тапталлаах уһуйааччыта. Үөрэтэрэ холкута, уу нуурала, өйдөнүмтүөтэ, үтүөтэ бу буоллаҕа дьиҥнээх учуутал идэтэ. Мин балана 1973-кэ Бүлүү педучилищетын бүтэрэн кэлиэхпиттэн, ото начальник класс учууталынан 52 сыл үлэлээтим. Да ол иннинэ кыра сылдьан били бырааттарбын, балталарбын үөрэтэн оонньуур этим. Ол аата били кырабыттан учуутал буолар кыһаллаһатааппын була бэйэм бэйэбэр профориентация ытымыппын быһыылаах дии санаатым. Онтенник онтон мин балана 14 выпустаахпын боҕолорум 15 выпуск буолуохтара иһилбиттэхтэринэ. Ол аата в среднем хүүрбэлииннэн даҕаны иҥин ыллахха элбэҕи буолан тахсар. Ата учуутал киһи быһыытынан хас биирдии оҕо личность быһыытынан били улаатарыгар уонна иитиилээх, билиилээх буоларыгар кыһаллааһын уонна бэйэм оттон олуһун саҥа олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан араас эти компьютернай эҥин туохтары барытын билэ, көрө сатыыбын. Полиция бүгүн сокуон хараҕа. Хунтаар ис дьыалатын отделыгар хаама уһуннук үлэлии сылдьар дьонунан полиция майора Олег Юн уонна ГАИга старший лейтенант Андриан Корнилов. Милиция полиция идэтигэр ким үлэлээбитэй диэн буолла да Олег Альбертович Юн дорҕоонноохтук ааттанар. Сүүрбэ саастаах эдэркээн ыччат милицияҕа үлэҕэ киирбитин бу баарды өйдүүр. Кини билигин полиция майора дьоһунна чааска үлэлиир. Тохсунньу ый 91 сылтан үлэлиибин, бастаан милиция буллаайт. Ол хакка хагалаабытым, просто милиционерынан дуоһунаһым. Онтон 2011 сылга полиция көсүппүтүн кэннэ, соответственно, полицейскай дуоһунаһын ылан полиция үлэлиһиччин. Бу диэн эттэххэ, случайность, если честно. Армияттан кэлэн бараммын военкомакка ааһан истэхпинэ, манна сотрудниктар. Кэпсэтэ турбуттара бырастай баайтык, онтон киирэн көрбөккүн да диэн интэриэһиргээмин чак хинне көрүөм дии санаабытым. Киирэн биир хассыарда көрбүтүм хаддилэлэрин киэһэ ботурулга тахсыы сылдьыбытым. Бүттэ, онно хаалаал. Мына баччааҥҥа үлэлии сылдьабын. ГАИга биир солоҕо уларыйбакка тэлэрийбэккэ, көспөккө саҕарыйбакка, олус бэриниилээхтик Андрей Русланович Корнилов үлэлиир. Кини милицияҕа, полицияҕа туйгун үлэтин иһин бастакы, иккис, үһүс истиэпэннээх ис дьыала бастыҥ үлэһитэ. 91 күнүгэр кытыгынчаһы биир сыллаах киирбитим били. Онно инспектор ДПС этим. Ол кэннэ инспектор по административным практиканан үлэлээбитим. Онтон 2011 сылга полиция буолбутугар инспектор по исполнению административной практики буолбутум. ГАИга үлэлээбитим хүрбүтэ сыл буолла, хүрбү сылгар барда. Амелия, билэҕин, бу музыкальный оскуолаҕа биһани сыл үлэлээбит учуутал бар. Ол кимий? Музыка учуутала Светлана Максимовна Исаева. Санаан көрүҥ, 57 сыл устата биир тэрилтэҕэ олус бэриниилээхтик идэтин толору баһылаан, таптаан үлэлии сылдьар киһинэн Светлана Максимовна Исаева буолар. Музыка кэрэ эйгэтигэр угуйан, уһуйбут оҕолоро билигин дойдубут араас муннуктарынан үлэлии-хамсыы, музыканы өрө тута сылдьаллара киэн туттуу. О, дьэмин отчетаҕа еще Покровскайга олорор этибит биһиги. Оны первый класска киирэрбэр бу музыкальная школа аһыллар. Мин онно үс класска үөрэнэрдим. Кирзаводская школа, школа восьмилеткаҕа. Аны кэлбиттери буолан, үчө кыргыттара буолан, о, мы хотим едем, биһиэхэ буолааны били музыка диэн вообще уох был. Вообще мин төрдүн чорочу ыллаачы, алаас оҕото буолаам дебат, биһиэхэ онно музыкальный обреме аһыллар иликете. Ол буолаана ол оҕолору кытта бииргэ оту подруга подругам им бар буолаана Маруся это, давай пойдем, Света, завтра это открывается там музыкальная школа, ты знаешь, где это клуб находится? Знаю. Значит, ты ко мне придешь, и мы с тобой вместе пойдем. Это вот ол курдук бэйэм дьылҕам буоламмын башы ынырыктык баҕаран туран киирбитим. Биһиги саас биэриибит Сунтаар киин библиотекатын иһинэн үлэлиир. Библиотекаҕа саамай өр үлэлээбит киһинэн Даиса Ивановна Павлова буолар. Ааҕар дьиэ олус күндү киһитэ. Грознай курдук улахан куоракка библиотекарынан үлэтин саҕалаабыт Раиса Ивановна Павлова. 1972 сылтан бүөн үс сыл устата кинигэ баар бараммат баай диэн баай дириҥ ис тутуллаах үлэни кини өрө тутан кэллэ. Билигин да үлэ үөһүгэр кыайыы 80 сылыгар айымньылаах үлэни оҥоро сылдьар. 1972 сыллаахха үөрэхпин бүтэбитим Грознайдааҕы библиотечнайы. Онон үс сыл Малгобек куоракка оны үлэлээн бараммын бу дойдубар кэлэммин онтон үлэлии сылдьабын. Алам пеппитин курдугута үлэ олох ис хоһооно диэн. Ол курдугута би араас кэрдиис олох араас кэрдиис кэмнэригэр үлэлээбит үлэлээн астахпыт дии биһиги. Он буоллаҕына үлэбит эмиэ бу олох хаамытыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Улууспут саамай сүрүн тэрилтэтэ Сунтаар улууһун дьаһалтата. Бу манна хаамай өр үлэлээбит киһинэн Лия Дмитриевна Уларова буолар. Улуус дьаһалтатыгар олус элбэх киһи араас хайысханан үлэлиир. Биир тэрилтэҕэ 29 сыл устата Лилия Дмитриевна Уларова үлэлиир. Кини бастаан дьаһалтаҕа атыы эргиэн халаатын хаайаччыттан үлэлии киирбит. Онтон билигин административнай хамыыһыйа бэрсэдээтэлэ. Республикабыт үрдүнэн административнай хамыыһыйалар диэн тэриллибиттэрэ. Онно үлэҕэ киирбитим председателинэн, онно онтон бу административнай хамыыһыйа председателинэн үлэлии сылдьабын күн бүгүнүгэр дылы. Үлэ диэн дьол, үлэ диэн үөрүү, үлэҕитин сыаналааҥ, харыстааҥ, уонна үөрэ көтө күн аайы үлэҕитигэр барыҥ, үлэлээҥ, үлэ үөһүгэр сылдьыҥ, дьоллоох, соргулаах буолуҥ. Сунтаар киин балыыһатыгар өр үлэлээбит быраастар олус элбэхтэр. Маҕан халааттаах аанньалларга махтанан туран бүгүн сырдатар дьоммут невролог Валентина Евсеева, старший медсестра Розалия Степанова уонна медсестра Раиса Намылова. Саамай өр үлэлии сылдьар бырааһынан невролог Валентина Степановна Евсеева буолар. Оҕо эрдэҕиттэн быраас буолан баҕалаах кыысчаан сэдэх идэни баһылаан 46 сыл устата үлэлээн, бу соторутааҕыта Авиценна бириэмийэтин ылбыта. Быраас буолар оҕо эрдэхпиттэн баҕарар этим. Элгэ интернакка үөрэнэ сылдьыбытым. Онно сылдьаммын били фельдшердэр бааллар этэ. Хастаах олаққа олар көрөмүн кинер курдук маан халаттаах дьон эмтиир киһи буолар баҕа ханаалаҕатым. Ол оскуоланы бүтерин баран сразу туттаса барбытым. Сунтаар киин балыытыгар түрдун алты сыл устата бэринилээхтик үлэлии сылдьар кииннэн Розалия Семеновна Степанова болар. Кини үөрэҕин бүтэрээт үлэтин Бүрүчээнтэн саҕалаабыта. Онтон анестезист идэтин баһылаан Сунтаарга киирэн билигин сытар балыга старшай сиэстэрэтэ. Оскуоланы бүтерин бара училищены бүтербитим, куораттаа билимит училищены. Аха, онтон баллаана Бүрүчээнгэ фельдшернанаммытым. Ол инне мейикке намынтым бастан. Мейикке фельдшердаабытым, аяғы үлеләбитим, тойдықы мейик кыра хирете. Мамам өр хылга үйетін тұқырды хестереләбіті, детской туппа больница хестереләбіті. Онон болу медицина бардамды. Онтон балыһаҕа саамай уһуннук үллээбит кииннэн Раиса Григорьевна Намылова болар. Кини олоҕун бион сылын, доруобуйа харыстабылыгар анаан, билигин да хытар балыга сиэстэретинэн үлэлии сылдьар. Кинини Сунтаар дьоно үгүһэ билэр, олуһун күндүтүк саныыр. Бастакы үлэбин хаҕалаабытым. Онтон икки сыл анестезиология үлэлээбитим. Ол кэнниттэн били распределениенна туохха Лидия Ивановна туохха ыыппыта переливанияҕа. Баран үөрэнэн кэлбитим. Онтон уонча үлэлээбитим. Быйыл биһиги оскуолабыт 101 сыла буолар. Биһиги оскуолабытыгар саамай өр үлэлээбит учууталынан буолар Валентина Николаевна Винокурова. Староватов атынан Элгээйи оскуолатын ааттаах учуутала Валентина Николаевна Винокурова. Кини бу оскуолаҕа төрдунтан тахса сыл үлэлээн кэллэ. Нуучча тылын уонна литературатын кыһамньылаахтык үөрэтэн, кини суолун батыспыт үөрэнээччилэр эмиэ бааллар. Мин 1994 сыллаахха Пед институту бүтерен бараммын, Элгээйи орто оскуолатыгар ананан кэлбитим, уонна күн бүгүҥҥэ дылы 4 сылбын үлэлии сылдьабын. Учуутал олус үчүгэй идэ. Билэҕит, биһиги Элгээйибит балыыһатыгар саамай уһуннук үлэлээбиппит биоһунтан тахса сыл үлэлээбит маҕан халааттаах аанньал Маргарита Ильинична Саабылаская буолар. Элгээйи балыыһатыгар ааттаах, хуоллаах, олус элбэх быраас сиэстэрэ үлэлээбиттэрэ үлэлииллэр. Маргарита Заболская доруобуйа харыстабылыгар бион үс сыл устата үлэлээн кэллэ. Элгээйигэ биир тэрилтэ үлэлээбитэ 45 сыл буолла. Эн эмчит идэтин сиэрдээхтик таллыҥ дуо, соҕотох олоҕуҥ суолтатын буллуҥ дуо? Күн аайы, күн аайы көрүөҕүҥ дьон сорун. Бэйэҕин да умнан биэбэйдиэҥ дуо дьону диэн, дьон туһугар оннук үлэлиир оччотооҕу үгүстүн кэлиҥэ да медиктэр оннук үлэлээн кэллэхпит. Үлэ диэн дьол, үлэ хайҕал, үлэ чиэс, үлэ албан аат, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.